So yn y fideo yma nawr, na i roi cyfle i chi i cael go ar gwneud ymarferion cynnig y gwella cyn mynd dros yr atebion gyda chi. So os chi moyn stop o'r fideo nawr, na i gosod y cwestiwn yma i chi wneud, a wedyn mewn cwbl eiliadau fe dros yr ymarfer. Felly y peth cyntaf chi angen wneud yw llunio rhyw fath o dabl. A mae'r tabl yma yn mynd i cael 3 colofn, a ni'n mynd i roi x yn pennar fan hyn, yr hafaliad x wedi ciwbio minus 7x minus 7/5 yn haflu 0 yn y canol, a wedyn 2 arwydd yn mynd i fyny neu lawr yn y colofn olaf. A mae'n dweud bod yr ateb neu'r datrysiad rhwng 4 a 5. So peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw amnewid mewn 4 i'r hafaliad yma. So os ni wedi gwneud hwn fan hyn, dyle fod chi'n cael yr ateb minus 39. So dwi'n amnewid mewn 4 wedi ciwbio minus 7 lles i 4 minus 7/5 yn rhoi minus 39. Newch hwn ar eich cyfrifiannau chi, a byddwch yn ofalus bod chi'n rhoi y rifau mewn cronfachau. So rif ni'n amnewid mewn, sef y 4 mewn cronfachau. Ni moyn 0, mae hwn yn llai na 0, so dwi'n rhoi arwydd yn mynd lawr i dynodi hwn. Nesa, na i roi mewn, neu amnewid mewn 5, sy'n mynd i roi 5 wedi ciwbio, minus 7 lles i 5, minus 7/5 yn haflu 15. Ni angen 0, so mae hwn rhy fawr, so dylech chi cael arwydd yn mynd i fyny. Nesa nawr, ni'n mynd i fynd hanner ffordd rhwng y ddau. So 4.5, eto amnewid mewn 4.5 i'r hafaliad. Ni'n cael minus 15.375 sy'n llai na 0. Felly arwydd yn mynd i lawr. So nawr gan bod e'n llai, ni'n mynd i camu fyny i 4.6, amnewid e mewn. Dylech chi cael ateb o minus 9.864 sydd eto yn llai na 0. So na i camu i fyny i 4.7. Os dwi'n wneud hwn, dwi'n amnewid e mewn, dwi'n cael ateb allan o minus 4.077, sydd eto yn llai na 0, felly dwi'n camu fyny unwaith eto. Tro yma nawr dwi'n amnewid mewn 4.8. Os dwi'n amnewid hwn i mewn, dwi'n mynd i cael ateb allan o 1.992, cofiwch i teipio hwn ar cyfrifiannau chi, rhowch y cronfachau mewn. Nawr, hwn yw'r cam fwyaf pwysig. Gan bod e'n mynd i fod rhwng 4.7 a 4.8, dwi'n mynd i fynd hanner ffordd trwy rhwng y ddau. Felly 4.75. Os dwi'n wneud hwn, amnewid e mewn, dwi'n mynd i cael yr ateb o minus 1.078125. A be dwi'n mynd i wneud nesaf nawr, dwi'n mynd i highlightio y 3 arwydd ola a gweld pa un sy'n sefyll allan. Ni'n gallu gweld mae 4.8 sy'n sefyll allan gan hwn nawr unig un sy'n mynd i fyny. Felly ateb y cwestiwn yma ydy 4.8, sef yr odd one out. So'r ateb yw 4.8 i un lle degol. Felly nesaf nawr, newn ni edrych ar yr ail gwestiwn. Roddai cwpl o eiliadau chi eto i stop o'r fideo ac i roi cynnig ar y cwestiwn eich hunan. Felly yn gyntaf, mae angen chi llunio y tabl. So gan mae'r hafaliad ydy x wedi ciwbio minus 6x minus 4 yw 0, dwi'n mynd i amnewid e mewn. A wedyn mae gen i x ar yr arwyddion. Mae'r ateb rhwng 2 a 3, felly yn gyntaf dwi'n amnewid mewn 2, sy'n rhoi ateb o minus 8, cofiwch eto roi nhw mewn cronfachau, a wedyn yna dwi'n amnewid mewn 3, a gweld mae'r ateb yna'n 5,
sydd yn rhy fawr. So nawr mae rhaid I fi mynd hanner ffordd rhwng y ddau rif yma, sef 2.5. Os dwi'n ymnewid mewn 2.5, dwi'n mynd I roi mewn i'r hafaliad a cael ateb o -3.375. Ni angen 0, felly mae hwn yn rhy fach. Felly eto nawr, mae angen fi camu I fyny I gweld beth yw'r ateb. So os dwi'n ymnewid mewn nawr 2.6, dylech chi cael ateb o -2.024, eto sydd yn rhy fach. So nesa nawr, ymnewid mewn 2.7. Os ni'n gwneud hwn fel hyn, ni'n cael allan ateb -0.517, sydd yn rhy fach. Newn ni nawr camu fyny eto. Os ni'n gwneud hwn, ymnewid mewn 2.8, ni'n cael ateb o 1.152, sydd yn fwy na 0. Felly dwi'n gwybod nawr, mae'r ateb neu lle mynd I fod yn 2.7 neu 2.8. So na I fynd hanner ffordd rhwng y ddau. Ymnewid mewn 2.75, sy'n rhoi ateb o 0.29685. Na I nawr highlightio y 3 arwydd ola. Dwi'n gweld bod 2.7 yn sefyll allan, hwnna'r odd one out gan bod e'n mynd lawr. Felly'r ateb cywir wedyn I un lledigol ydy 2.7. Newn ni symud ymlaen nawr i'r cwestiwn nesaf. Os chi moyn stopio'r fideo nawr, rhoi cynnig ar y cwestiwn yna fewn I dros yr ateb. Felly dyma'r hafaliad. So dwi'n mynd I swapo yr hafaliad yma mewn i'r tabl fan hyn. Mae'n dweud wrthon ni bod yr ateb rhwng 1 a 2. Felly I ddechrau dwi'n mynd I ymnewid mewn rhif 1. Os dwi'n gwneud hwn, dwi'n cael ateb o -7, sy'n llai na 0. Felly mae'n rhaid bod fi nawr yn ymnewid mewn 2. Os dwi'n ymnewid mewn 2, dwi'n cael ateb o 8, sydd yn fwy na 0. Dwi nawr angen mynd hanner ffordd rhwng y ddau rif. So os dwi'n gwneud hwn, dwi'n ymnewid mewn 1.5. Mae ymnewid mewn 1.5 i'r hafaliad yma yn rhoi ateb o -1.75, sydd yn llai na be ni moyn. Felly mae angen fi cynyddu I 1.6. Ymnewid mewn 1.6, eto ni'n cael ateb sy'n llai na 0, -0.208. So mae angen fi camu fyny I 1.7. Os dwi'n gwneud hwn, dwi'n cael ateb allan sef 1.526. Mae hwn yn fwy na 0. Felly mae'r ateb yn mynd I fod yn nillai 1.6 neu 1.7. So dwi nawr yn mynd I mynd hanner ffordd rhwng y ddau, sef 1.6, 5. So ymnewid mewn 1.65, sy'n rhoi ateb o 0.63425. Nesaf dwi'n mynd I highlighto nawr just 3 arwydd ola, a dwi'n gweld mae 1.6 yw'r odd one out. Felly mae hwn yn golygu wedyn mae ateb fi yw x yw 1.6 I 1 lleudigol. Newn ni symud ymlaen nawr I edrych ar y cwestiwn nesaf. So os chi moyn stopio'r fideo nawr, rhoi cynnig ar y cwestiwn yna fe ai dros yr ateb. So peth cyntaf dwi'n mynd I wneud yw llunio'r tabl. Mae 3 cholofn ac ysgrifennu'r hafaliad 2x wedi ciwbio -3x -17 fan hyn. Dwi'n mynd I bod yn ddiog yn yr un yma. Sa'n mynd I dangos chi bod fi'n ymnewid yn mewn. Na I jyst roi'r ateb. Mewn arholiad bydd rhaid I chi ysgrifennu popeth mas, ond I arbed bach o amser nawr, dwi jyst mynd I roi'r ateb mewn. So os dwi'n ymnewid mewn 2, dwi'n cael ateb allan o -7, sy'n llai na 0. Nesaf dwi'n ymnewid mewn 3.
Dwi'n cael ateb allan o 28 sydd yn fwy na 0. So, fel ni'n gallu gweld, angen mynd hanner ffordd rhwng y ddau. So, os na i am newid mewn 2.5, dwi'n cael ateb allan o 6.75, sydd fan hyn yn fwy na 0 beth sydd angen. So, angen i fi mynd lawr. Am newid mewn 2.4, dwi'n cael ateb o 3.448, sydd yn fwy na 0. So, dwi'n camu lawr eto. Os dwi'n am newid mewn 2.3, dwi'n cael ateb allan o 0.434 sydd yn fwy na 0. So fel ni'n gallu gweld, mae'n rhaid i fi camu lawr unwaith to. Am wneud hwn, trwy am newid mewn 2.2, dylech chi cael allan ateb minus 2.304 sydd yn llai na 0. Felly dwi'n mynd i gwirio beth yw'r ateb trwy mynd hanner ffordd rhwng 2.3, 2.2. Os dwi'n am newid hwn mewn, dwi'n cael allan ateb o minus 0.96875. So, na i gwirio yn gyflym y 3 arwydd ola. Ni'n gallu gweld yn syth mae 2.3 yr un yma yw'r odd one out. Ac felly ateb ni yw 2.3 i 1 lledigol. Newn ni symud ymlaen nawr i'r cwestiwn nesaf. So os chi moyn stopio'r fideo nawr a rhoi cynnig ar hwn, a wedyn newn ni dros yr ateb mewn cwpl o eiliadau. Felly yn syth beth yn rhaid chi wneud, ysgrifennu'r tabl, rhowch yr hafaliad sydd angen yn y canol. Mae'r ateb rhwng 3 a 4, 1 lledigol, felly newn ni dechrau trwy newid mewn x yw 3. Mae'n wneud hwn yn rhoi minus 24 sy'n llai na 0, so mae'n rhy fach. Os ni'n am newid wedyn mewn 4, ni'n gallu gweld mae hwn yn 11 sy'n fwy na 0, ac felly mae'r ateb rhwng 3 a 4. Newn ni nawr am newid mewn 3.5 hanner ffordd rhwng y ddau, sy'n rhoi ateb o minus 9.125, sy'n rhy fach, felly mae angen bod ni'n camu fyny. Am newid nawr mewn 3.6, rhoi ateb o minus 5.544, eto sydd yn rhy fach, so angen i ni camu fyny unwaith eto. Am newid mewn 3.7, dylech chi wedi cael ateb o minus 1.747, sydd yn rhy fach, so newn ni am newid mewn 3.8. Ni angen 0, fel ni'n gallu gweld ni wedi cael ateb allan o 2.272. Mae hwn yn amlwg yn fwy na 0. Felly dwi'n gwybod nawr mae'r ateb yn gorwedd rhwng 3.7 3.8. So dwi'n mynd i gwirio beth yw ei un lledigol. Os dwi'n am newid mewn 3.75, dwi wedi cael ateb o 0.234 375. So na i highlight o'n gyflym just y 3 arwydd ola. Dwi'n gallu gweld mae 3.7 yw'r odd one out. Hwn sy'n sefyll allan fel yr arw, neu'r arwydd yn mynd lawr. Felly ateb fi yw 3.7 i 1 lledigol. So nawr newn ni edrych ar cwestiwn arall. Os chi moyn stopio'r fideo a rhoi cynnig ar hwn, mae hynny'n iawn, wedyn fe ni dros yr ateb. Ni'n gallu gweld gyda hon bod y bach yn wahanol. Mae'n x wedi ciwbio minus 13x yn hafal i 107. Mae'r gwaith gyd yn mynd i fod yr un peth. Newn ni just rhoi mewn yr hafaliad, ond trwy yma nawr dwi'n moyn cael yr ateb mor agos a phosib i 107. So na i dechrau trwy ymnewid mewn 5. Mae ymnewid mewn 5 yn rhoi ateb o 60 sy'n lot llai na 107. Felly mae'n rhy fach. Os ni'n ymnewid mewn 6, dwi'n cael ateb o 138. Eto, mae hwn lot yn fwy na 107. So ni'n gwybod nawr mae'r ateb rhwng 5 a 6. Na i fynd yn strategol a mynd 5.5. Os dwi'n ymnewid yn mewn, dwi'n cael 94.875.
Mae hwn yn llai na 107, felly ni'n camu fyny i 5.6, ac os dwi'n amnewid hwn mewn, dylech chi wedi cael 102.816. Mae hwn, fel ni'n gallu gweld, yn llai na 107, so eto rhaid i ni camu fyny i 5.7. Os dwi'n neud hwn, dwi'n cael ateb allan o 111.093. Mae hwn yn fwy na 107. So nawr fe hanner ffordd rhwng y ddau i gwirio beth yw'r ateb. So os dwi'n neud hwn, dwi'n amnewid mewn 5.65, cael ateb allan o 106.91215. Os dwi'n highlightio just 3 arwydd ola, dwi'n gallu gweld mae'r 5.7 sy'n sefyll allan, felly'r ateb i un lledigol ydy 5.7. Hon nawr yw'r cwestiwn olaf. Os chi moyn stopio'r fideo, cael go ar ymarfer yr un yma, yna fe ai dros yr ateb. So, yn debyg iawn i'r cwestiwn ola, x wedi cwbio at y 2x yn hafal i 91. Newn ni amnewid hwn mewn i'r tabl. So, os dwi'n neud hwn, a wedyn amnewid mewn 4 a 5. So, yna dechrau trwy amnewid mewn 4, dwi'n cael ateb y 72. Mae hwn yn llai na 91. Yna, os dwi'n amnewid mewn 5, dylech chi cael ateb o 135, sydd yn fwy na 91. So mae'r ateb yn mynd i cwmpo rhwng 4 a 5. Na i amnewid mewn nawr 4.5. Os dwi'n neud hwn, dwi'n cael 100.124. Mae hwn yn fwy na 91. So na i camu lawr i 4.4. Os dwi'n neud hwn, dwi'n cael ateb allan o 93.984. Eto mae hwn yn fwy. So ewn ni nawr lawr i 4.3. Os dwi'n neud hwn, dwi'n cael 88.107. Mae hwn nawr yn llai na beth o'n i angen, sef 91. So dwi'n gwybod mae'r ateb yn mynd i fod yn 4.4 neu 4.3. So na i amnewid mewn 4.35. Dwi'n cael ateb allan o 91.012875 sy'n fwy na 91. So na i highlight o nawr mewn gwyrdd y tro yma. Y 3 arwydd ola. Dwi'n gallu gweld 4.3 yw'r un sy'n sefyll allan, ac felly yr ateb cywir i un lledigol ydy 4.3. Gobeithio bod y fideo yma wedi helpu, a gallwch chi nawr cael go ar fwy o gwestiynau cynnig a gwella.